doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom. Horas marihita saluhutna, hamu amanami inanami, hahaanggi pinaribot, natongon marminggu di bagasan garejaon, dohot, natongon online di ganup jabut tabe, tuhatam matoktong madongani hita di parmingguota, nagabe songot partoding di parmingguota di Minggu sadarion, ima di Minggu judika, luluhon au ale Jehovah, doho topik, Kristus si horhon haluaon. Adorang sotapuka parminggota, tapahohom marohata, martang yang mahita di bagasan, inganat tabe, di bagasan tiki nahohom. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 20 taedehon ayat sada dohot ayat tolu Yesus hami rodison. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Luluhon maahu ale debata, jala parbadahon badakku dopak bangso naso daulat roha. Sai palua maahu sian bawa si ulahon si paototo, dohot hajekelon. Ai hodo debata haroroan ni hanguluak agogookku. Tongos ma hati uronmu, dohot hati goranmu. Aka namanogu ahu, pataru au tu dolok ni habadiaonmu, dohot tu ingananmu. Haleluya. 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 Marta
martangiang mahita. Ale amanami na di banua gijang, para si roha na simurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu na sasadai, dilehon hodo ibana humokop hami, mamorsan dosa nami sahat tuhau pinur silangi. Say patogu marohanami, asa unang ganggu rohanami, makaporseai hasesaan ni dosa nami. Asa unang madele hami ala ni dosa nami. Alai asa pos si tuturo hanami di asi ni rohamna godangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni rohami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu judikaon ima sian Efesus onom ayat 10. Jakon hamuma nang tahuluk haluaon dohot podang ni todi ima hata ni debata. Ucaha sahalinai jakon hamuma nang tahuluk haluaon dohot podang ni todi ima hata ni debata. Atong rap mangidogo mahita sian tuhata debata. Ale Tuhan debata sai pargugo imahami mangulahon na hombartu patikmi. Amen. Tatopo timadosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha, jala nabosar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sama sude dosa nami. Ndang adong nahupangasaon hami dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahupangasaon hami tujolom. Dibaheni pasonang
jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hatabaga-baga taringot tu hasesani dosa. Alani pangalosiota do umbahen natar tulang Kristus. Jala binahen ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugangna malum ita hilala. Asangapun madi debata na dikinjang. Amen. Hatani debata turpuk epistal di minggu judikaon tarsurat di si buku ni si Jeremia biddu 30 mamuka sian ayat 30 sahat rodi 34 margati soring mahita majahasa idama narodo akka ari sogot ninna Jahoba pukau kumapadan nai baru tu pinopar ni si Israel, doho tu pinopar ni si Juda. Odo padan si bahenoku tu pinopar ni si Israel, dung salpu aka arion ninna Jahoba, lehonoku mapatiku tu bagasan ate-ate nasida, jala suratonokku doi tu bagasan roha nasida, asa ahu gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsokku.
Ima sahatna martua ma akka na tumangihon hatani debata jala nau peotsa. Amen. Tahati dakon ma hapor siau tai, songon na di hati dakon hidongata sa hapor siaon, di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di dibata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehovah nasa sadai, imana ni tubuhon ni si Maria, nagabi-gabean sian todi porbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na pernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuatu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani. Isi may bana pamulahu kita noon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Ahu porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho di hasesani dosa, doho di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging halak na mate, doho di hanguluan na sorasuda. Amen. Shalom. Tabegema tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 21 Maret 2021. Parmingguan di HKBP Rawamangun. Minggu saderion 21 Maret 2021. Dohot namangihut ganu pari minggu. Garejata HKBP Rawamangun patupahon 5 hari parmingguan di gereja Ima. Pukul 6 pagi, dohot pukul 10 berbahasa Batak. Pukul 8, WIB remaja berbahasa Indonesia. Pukul 10 tolu, dohot pukul 16 tolu bahasa Indonesia. Sudah parminggu ini kecuali pukul 6,
Hotdo disiaran secara langsung manang live streaming sian gereja. Ruas nanaing manghiuton parmingguan di gereja di pabutohon. Sada kapasitas gereja maksimum 350 halak ganuk parmingguan. 2. Wajib diperiksa suhu tubuh, memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak. 3. Mengisi data andorang so masuk tu gereja. Partangyangan week. Sada, Rabu tanggal 24 Maret 2020 sada pukul 10 siawib, patu paun ni huriata do partangyangan week secara live streaming marihite YouTube sian gereja. Sude ruas ni huriata asa mandohoti partangyangan ni sian jabut tabe. 2. Kamis 25 Maret 2020 sada pukul 10 siawib, patu paun ni huriata do partangyangan week Kelapa Gading marihite aplikasi Zoom. Ruas ni huriata week Kelapa Gading asa mandohoti partangani. 3. Ganup week di sosohon manang dipangido asa patu pahon partangan di week nabe marhite aplikasi Zoom. Moloboe partangani dipatupa secara tatap muka di bagas ni ruasta. Alai moloso memungkinkan dipatupa di bagasan boido dipatupa di gedung gerejata ruang Lukas manang Timotius naniaturo ni sekretariat jala totop ikon mengikuti protokol kesehatan. Malam Pasion. Hombar tu hari hamamate ni Tuhata Yesus Kristus, patupa ni huriata do partangyangan malam Pasion, ima hari Selasa sahatu hari Kamis, tanggal 20 Maret sahatu tanggal 1 April 2020 sada, masuk pukul 10 siawib, maringanan di gereja HKBP Rawamangun. Ruas ni huriata asariama mandohoti partangyangan Pasioni. Jumat Agung, hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Jumat tanggal 2 April 2020 sada, ima hari hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Patupon ni huriata do partangyangan songon minggu nasomal, ima pukul 6 pagi, pukul sia 30, pukul 10 tolu, dohot pukul 16:30, jala disude partangyangan ni dipatupa do ulahon nahohom, dohot ulahon nabadia. Perubahan jam ibadah di pukul 10, gabe pukul sia 30. Ibadah remaja pukul 8, digabung matu ibadah umum. Partangyangan pasca subuh manang buah-buah ijuk. Minggu tanggal 4 April 2020 sada jam 3 pagi naposo bulung ni huriata patu pahon ibadah pasca subuh manang buah-buah ijuk maringanan di gereja. Ruas ni huriata asariama mandohoti ibadah pasca subuhi. Pesta hari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus. Minggu tanggal 4 April 2020 sada ima pesta parjolo parningotan ni hari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Patupon ni huriata do parmingguon songon asomal jam 6 pagi, jam 8, jam 10, jam 10 tolu, doho jam 16:30. Jala disadari ima parehon manang kebangkitan kaum ibu. Alani disude parmingguan kecuali pukul 8 pagi manang remaja, doho adong do sambutan manang mandok hata sian ina sipu majatik ting. Kor virtual sian pungan ina jala aka ina do martugas manjalo tamu dohot papungu pelean. Senin tanggal 5 April 2020 sada. Ima pesta paduahon perningotan ni hari haheon ni Tuhata Yesus Kristus. Patupon ni huriata do partangyangan marbahasa Indonesia pukul 10 siawib. Ruas di huriata asaro mandohoti partangani. Tikting naing marbagas, tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbogason, Daniel Wostila Situmorang, ruas di HKBP Rawamangun, Wik Pisangan Mananggaring Raya, anak ni Amata Edison Situmorang,
Tubuh Inata, Bunga, Boru Manulang, Dohot Orwana, Indah, Pratiwi, Boru Lumban Gaul, Ruasni HKBP Perumnas 2 Bekasi, Boru Niamata, Barita Lumban Gaul, Tubuh Inata, Suryani, Boru Tambunan. Pamasumasuhon hari Sabtu tanggal 3 April 2021 di Gereja HKBP Rawamangun. Tikting Paduahon, Parjolo. Nai Manjalo Pasu-Pasu Parbogason, Christian Joshua Hamonangan Lumban Toruan SH, Ruasni HKBP Resort Jatiwaringin, Anak Niamata Bistok Haloman Lumban Toruan SH Nainan, Tubuh Ninata Rosida Sitauli Boru Gutom SH, Dohot Orwana, Jenny Lieser Palumean Sinaga SE, Ruasni HKBP Rawamangun Wik Jatinegara Kaum, Boru Niamata Situa Radot Sinaga, Tubuh Inata Derita Rosdiana Boru Dolok Saribu. Pamasumasuhon hari Sabtu tanggal 27 Maret 2021 di Gereja HKBP Resort Jatiwaringin, Jakarta Timur. 2. Nai Manjalo Pasu-Pasu Parbogason, Erwin Stefanus Haratua Sinaga, Ruasni HKBP Resort Rawamangun, Wik Pisangan Gading Raya, Anak Niamata Udin Sinaga, Tubuh Ninata Situa Hotma Parulian, Boru Sihombing Nababan, Dohot Orwana, Desi Natalia Boru Sihaan, Ruasni Gereja Kristen Pasundan Jemaat Seroja, Boru Niamata Patar Timbu Sihaan, Tubuh Nyata Rohani Boru Butar-Butar. Manjalo Pamasumasuhon hari Jumat tanggal 26 Maret 2021 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu Pasarepon Nasida, Gabe Pasarepon Nadinggan di tonga-tongata terlobi di Joloni Tuhata. Tikting Nau Marbagas. Nau Manjalo Pasu-Pasu Parbogason, Edward Harrison Huta Barat ST, Anak Niamata Dr. Insinyur Pos Marojahan Huta Barat MA, Tubuh Nyata Riyama Rohana Boru Tobing SH, Ruasni HKBP Rawamangun Wik Durensawit, Dohot Orwana, Anne Kristina Margareta Don, Boruni Amatta Lowi Amos Stefanus Doen, Dohot Inata Budi Suwarsi Nainan, Ruasni HKBP Gereja Kristen Pasundan Jemaat Depok. Pasemasuhon nadi hari Sabtu tanggal 20 Maret di Gereja Kristen Pasundan Jemaat Depok. Ruas Namonding. Sada. Pada hari Senin tanggal 15 Maret 2021, Nunga Jumolo Monding Sahala Ama Ruas Nihuriata, Billy Parulian Huta Huruk, umur 53 tahun, Hina Boluan Ninata Laurencia Boru Siombing, alamat Perum Taman Pulau Indah, Blok M nomor 13, Penggilingan, Jakarta Timur, Wik Penggilingan. Kemudian Selasa tanggal 10 Maret 2021 di TPU Menteng Pulau. 2. Rabu tanggal 17 Maret 2021, Nunga Jumolo Monding Sahalak Ina Ruasni Huriata, Timur H Boru Panggabean, umur 20 tahun, Tinading Niamata Maruli Lumban Tobing Nainan, alamat Jalan Cipinang Baru Bunder 11 nomor 36 Cipinang Wik Cipinang. Tuwidean hari Kamis tanggal 10 Maret 2021 di TPU Pondok Kelapa. Tuatama nama Leon Gogo Dohot Mangapuli di keluarga na mersi taunani. Pelean Dohot Akaudut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa Dohot ulaon aka sifatu pauta bayan sangap di goarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion.
Tambahan, manghatidakon haporseon atau peneguhan sidi khusus. Minggu tanggal 28 Maret 2021 di Parmingguan pukul 16.30 patu paun ni huriata do manghatidakon haporseon manang peneguhan sidi tu 5 halak nau masyajar na 3 bulanon. Tuaka nanaing manghatidakon haporseon asa Roma sajom adorang Parmingguan. Sermon Parhalado. Sermon Parhalado HKP Romangun Selasa tanggal 27 Maret 2021 pukul 10 siawib maringanan di gereja. Pinangido masude Parhalado Romandohoti sermoni. Sermon Lansia. Kamis 25 Maret 2021 pukul 10 wib maringanan di Sopo Timotius patupaon mas sermon seksi lansia. Lansia ni huriata asaria mandohoti sermoni. Pelayanan Dewan Koinonia. Sada pareheon sekolah minggu. Sekolah minggu HKBP Romangun naing patupahon pareheon marhite aka perlombaan dohot aktivitas seni na naing ditampilhon di Parmingguan. Ima sada pembukaan pareheon nunga di Patupa di Parmingguan tanggal 7 Maret 2021. 2. Seremoni dohot kegiatan perlombaan pareheon tanggal 11 sahatu tanggal 21 Maret 2021. Tolu. Acara penutupan pareheon ima ibadah tanggal 28 Maret 2021. Sude akayadakota sekolah minggu asa mandohoti pareheoni. Informasi boema dihubungi guru sekolah minggu nabe di acara penutupan pareheon tanggal 28 Maret 2021 di Sude Parmingguan Adondo Namandok Hata Sian Seksi Sekolah Minggu. 2. Remaja. Tuaka remaja naso masuk tu grup remaja HKBP Rawamangun asa menghubungi Clara Huta Barat di nomor handphone 0878 855 tolu manang DM di @HKBP Rawamangun. Tolu, Fellowship Remaja. Sabtu tanggal 27 Maret 2021 pukul 10 wib di Patupaon ni huriata do Fellowship Remaja marhite tatap muka dohot virtual. Remaja ni huriata asa mandohoti fellowshipi. 4. Seksi Perempuan HKBP Manang SPH. Rabu tanggal 31 Maret 2021, Seksi Perempuan Huria Patupaon Bakti Sosial pemberian 200 paket baksos, ima, beras, minyak goreng, dohot indomie, tuaka ruas nahona dampak COVID-19 sia. Disosohon tuaka situawik lau mangalehon data ni ruas nalayak manjalo bantuan bakti sosiali. Andorang pasahaton bantuan jumolo dipuka partangyangan nani ulohon ni amang pandita resort. Pelayanan Dewan Marturia, Seksi Sending. Senin tanggal 22 Maret 2021 pukul 10 sia 31 12 wib Seksi Sending Dewan Marturia HKBP Ramangun naik patupahon pelayanan tu LP Narkotika Cipinang marhite Zoom meeting. 2. Kamis 25 Maret 2021 pukul sia 1 pukul 12 wib Seksi Sending Dewan Marturia HKBP Ramangun naik patupahon pelayanan tu LP kelas 1 Cipinang marhite Zoom sending. Tuaka ruas dohot paraldo nanaing mergabung tu pelayanan sendingi boema menghubungi Dina Sihite di handphone 0812 siapitu 65 onom siatolu. Penerimaan murid baru TK Sinantam terakreditasi. Nunga dibuka pendaftaran murid baru tahun ajaran 2021-2022 TK Sinantam bulan Februari 2021. Informasi lengkap boema dijaha di Harta Siting manang di web ni HKBP Rawamangun. Mulai.
Kapasonang marohata martangi yang mahita. Damai ini dibata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramuti ate-ate doho pikiran mo nabi. Di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamuama namin ang dihita saluhut na horas madihita. Hata ni debata na mamakulingi hita di bagasan minggu tasadarion di minggu judika. Imana tersurat di Heber bidu 5 mamukamai sian ayat 5 rodi ayat 10. Heber bidu 5 ayat 5 rodi ayat 10. Manang di hata Indonesia di dok kitab Ibrani pasal 5 ayat 5 hingga ayat 10. Hujahama di bagasan hata Batak. Lau songonido nang Kristus dang ibana mangaiton sahala situani malim tudirina. Debatado namadok tu ibana anakku doho sadario doho hutubuhon. Songonidok nai dina asing malim doho rodi saleleng-leleng na mangihuton horong ni si Melkisedek. Tagan jolma ibana di pelehod do akka pangiduan na dohot elek-elek na mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tu naboy paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangihon do ibana gabe malua sian hatahutoni. Ayatik pe anaki ibana diguru hodo pangoloyon marhite sian natinaon nai. Jaladung ripas gabe siorhon haluaun saleleng-leleng nado ibana disude na mangoloi ibana. Di guarde batado ibana situani malim mangihuton horong ni si Melkisedek. Ima saat na. Di hamuama nami nang dihita na beribadah di tonga-tonga di bagas joro nang marhite live streaming. Adong sadahuta di Tapola Dausian Sadaduluk ada satu perkampungan yang di samping kampung itu bukit dolok na gok hau na tubu di sadatiki marongsong ma sebagian dolok ni doloki bagian ni doloki manipa piga jabu dihutai. Polado dida marongsong doloki makukupi piga jabui adong do piga namate alani. Dong salpu pigari ipataruma namateon tupar badan Roma danak na hamatean na torasna. Di surat toniba nama dihau ni doloki di dokma na jahat do dolokon pabunu don di pamate ibana na torasu. Holang dong moru biar ni rohani jolma tudoloki Roma piga halak nakok tudoloki ruar ma ibana dibuan ibana hau. Jala di do ibana mauliate ma di dolokon ala ditubuhon hau nadenggan nabui marhubas di bagas nami mangalupa. Angko suarok kawon dan bui hang mangalupa. Alai dung pigari 3 bulan nakok mapiga naposo tudoloki biasa kalau muda-mudi suka sekali mapala naik ke bukit atau naik ke gunung menaklukkan tantangan yang ada di gunung
Alaidang diatusi na sida bohado situasi ni doloki akhirna nanakokyan walu halak mago madua jalamate di si romana rono palakon didokma doloki natakang doi pabunu doi penyesat doi dang dipatudu dalan laho haluaun alai dungadong masa songoni nakok mamuse halak tu doloki di namlaho mangaluli sobak kian ibana dak sengaja ibana tertuk-tuk di sada batu ijupangi ibana mas bongkahan mas di doloki nak turu maibana tuat idok mau lihat itu doloki ai topu gabe mamurau alanyo amang inang nang dihita saluhut nah jot do pikirat tatabahen manotuhon situasi ningulutta jot do ahan atadapot di bagasan ngulutta talebelo tu sada situasi jala ulu dui taripar nang tu hapor siauta di bagasa panadayo taringot tu Tuhan Yesus Kristus. Siapakah Kristus menurut dirimu berdasarkan keimananmu? Ulu dohi tamadok Kristusi naburju. Ulu dohi tamadok Kristusi nasitong. Ulu dohi tamadok Kristusi natigor di bagasan nguluta. Ibana domalim. Alai molo uju masa ro parukiloni tarumowi uju masa tilaha dung madua tardo ibanado Kristusi natigor. Setelah seorang ayah atau ibu membesarkan anaknya dengan harapan-harapan yang sangat besar sekali, tiba-tiba anaknya hola didoi rongit do demam berdarah tinggi. Dokter tolong pecah pembuluh. Itorlo asau boy do pedi do ibana Kristusi natigor. Alusna ikon boy. Karena kita harus memahami keberadaan Kristus yang sesungguhnya bukan berdasarkan keinginan kita, bukan berdasarkan apa yang ada realita di dalam kehidupan kita saja, tetapi berdasarkan iman yang tertanam dalam hidup kita bahwa dialah imam dari segala imam di dalam kehidupan kita. Omana di Papua di buku Heber bidu 5 ayat 5 rodie 10. Naparjolo sahali amanginang di bagasan hatan di bata nanaing si parhusor-husorota halak nasai memikiri hati boon halak nasai mangaiton tu dirina gabe patubuhon hagi jangan niroha dohot kesombongan dang hea marhasonangan nguluna. Halak na mangaiton na mamikiri hati bo dirina dohot hagi jangan niroha dohot kesombongan dak hea marhasonangan nguluna. Kita lihat ayat yang kelima itu. Realita yang terjadi di dalam kehidupan kita. Seringkali orang, kalau kita lihat nyanyian sekolah minggu, topet parheo sekolah minggu, adong do edeni danak nahya taguruhon tu peparata, apa yang dicari orang. Bahasa biar kita mengedehoni. Ale mulu dijabu, saya memehot deui, apa yang dicari orang uang. Inna. Ale mulu di gereja, suatu mulai di dokon hebengon, indah kan? Kita seringkali mengaitot tu dirita, hamoraon, hasangapon,
Mangaito tu diri tapangkat na tibo. Orang di dalam kehidupannya berlomba-lomba bagaimana untuk senantiasa. Yang bukan kemuliaan bagi dirinya dianggap menjadi kemuliaan bagi dirinya. Kristus tidak. Kristus tidak mengambil kemuliaan dan mencari kemuliaan untuk dirinya. Karena apa? Karena kemuliaan itu akan datang sendiri ketika dia melakukan seturut dengan perintah Tuhan. Molo nunga di bagasan ngulutta, mangulahon naho bartu lomo ni rohan debata, amang inang, anggo hamoraoni, didok di bagasan, hata ni debata. Di siamu manang dihabirang ni debata do hamoraun. Gajang ni umur dohot hamoraun. Sehebat apapun kita kalau Tuhan tidak memberikan izin kita untuk kaya, tidak akan kaya. Sehebat apapun kita di dalam kehidupan kita membuat ketenaran kita, kalau Tuhan tidak mengizinkan ketenaran itu, tidak. Kristus di dalam firman Tuhan dan mangaiton hamuliaun di diri dan mangalului hasangapon ni diri ibana alai diulahon ibana do parsitutuonna parsuruonna songonana ni debatal gabe haluaun tuganup na porsea di bagasan ngului sendiri jala didok ma ibana malim ro di saliling-liling na manghiuton horong si Melkisedek. Manghiuton horong Melkisedek pola 2 hali molotaida di ayat 6 dohot di ayat 10. Kenapa dikatakan mengikuti Melkisedek? Kemuliaan tentang Melkisedek yang kita tahu bahwa Melkisedek pada dasarnya adalah Raja Salem yang membawa keadilan yang jika diteliti dari biografinya tidak diketahui siapa papa mamanya. Papa mamanya, latar belakangnya tidak diketahui. Tetapi karyanya, kebaikannya, kesungguhannya, inilah di dalam kehidupan kita dipanggil. Jangan sekali-sekali kehidupan kita itu hanya memikirkan ketinggian, hanya memikirkan bagaimana kita mencari ketenaran. Karena ketenaran yang kita cari itu membuat hidup kita tidak tenang, membuat diri kita tidak merasakan apa yang menjadi campur tangan Tuhan dalam hidup kita. Songon Kristus Yesus dang mangalului sangap ibana. Napa duahon di bagasan hatani debata di jauh hita bohado amanginang di bagasan ngulutta. Bagaimana di dalam kehidupan kita memiliki ketaatan, ketekunan, dan kesabaran. Bagaimana hidup kita, hidup Anda, hidup saya memiliki ketaatan, ketekunan, dan kesabaran. Hauduhon ni roha, hasirepon ni roha, bohado hita makanguluhoni, jalan menjadi bagian ni parngulutai. Ainunga ditiruhot Tuhan Yesus di ayat 7 tagan jolma ibana dipelihot do akka pangiduanna dohot elek-elekna mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tu naboy paluahon ibana sian hamatean jadi ditangihot do ibana gabe malua sian hatahutoni jala dung ripas gabe hiorhon atik ayatik pe anaki ibana di guru hoddo pangolion marhitesian nati naon nai
jaladung ripas gabe siorhon haluaun saliling-liling nado ibana di sude na mengului ibana. Di hamu amanami nanami kita lihat di sini kepribadian Kristus yang menjadi teladan dalam hidup kita, yakni bagaimana dia pertama di dalam ibadahnya. Bohado ibadah di bagasa persauranna, pamujionna, persobaonna. Menyerahkan hidup, menyerahkan totalitas perjalanan hidupnya. Di dalam kehidupan itu tentu kadangkala harus berlawanan dengan hati dan perasaan kita dan logika kita. Ulu dosi patah mulut apa sahat tu Tuhan Yesus parnguluta di adopuk kita tu realita. Begini rupanya, kalau begini aku nggak maulah. Begini rupanya, kalau begini alternatif A, alternatif B yang saya pilih. Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus. Bagaimana di dalam kehidupan kita berbicara dengan ketaatan? Hauduhu niroha. Ketaatan dan ketekunan dalam hidup kita tentu adalah situasi yang mengasah kita untuk hidup berserah kepada Tuhan, walaupun kita menghadapi banyaknya pergumulan. Karena di dalam ketaatan kepada Tuhan di kehidupan kita, maka akan muncul istilah Kristus yang kita kenal, bukan kita mengenal Kristus. Kristus yang kita kenal bukan hanya kita yang mengenal Kristus. Apa bedanya itu Amanginang? Kristus natatada dakkolan istilana hita na manada Kristus. Kebanyakan dalam kehidupan kita terjebak dengan istilah kita yang mengenal Kristus. Dan kurang mendalami apa istilah Kristus yang kita kenal. Molo Kristus yang kita kenal tentu subjeknya adalah Kristus. Tapi kalau kita yang mengenal Kristus tentu subjeknya kita, objeknya Kristus. Itu hal yang berbeda. Hidup yang di dalam ketaatan dan ketekunan dan kesabaran, maka Kristus yang kita kenal. Aina mangula do ibana di bagasan ngulut tapatupahon haluaun, asa dapotan haluau kita atik peso tahu hita sasitong na di jolo ni debata. Kristus yang kita kenal itu berkarya, bekerja, memberikan keselamatan kepada kita melalui peristiwa-peristiwa yang akan kita ingat di dalam minggu-minggu yang akan datang dalam penderitaan Tuhan Yesus. Kristus adalah subjek daripada keselamatan itu. Bukan Kristus objek keselamatan itu. Kita adalah objek daripada keselamatan. Asa di bagasan ngulut tatakas sita manada berbicara tentang ketaatan, ketekunan dan kesabaran. Molo masa pe di bagasan nguluta akahamauloni adong roha panguluyun tu debata. Ada hati yang damai, hati yang menurut, hati yang patuh, hati yang setia di dalam situasi apapun. Ketiga, Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus. Didok
kesempurnaan Kristus. Jaladung ripas gabe siorhon haluaun saleleng-leleng nado ibana disude namangului ibana dikuar debatado ibana situani malim mangihutton horong ni si Melkisedek. Kesempurnaan Kristus. Bohado Kristus gabe ripas. Sempurna. Kesempurnaan Kristus ketika dia melakukan seturut dengan kehendak Allah dan menyerahkan seluruh hidupnya, apapun jalan yang ditentukan Allah untuk dia lalui, dia tetap melakukannya. Hidup kita juga demikian. Kita yang telah menerima keselamatan hamu amanami nanami nang hita saluhutna naung macalu haluauni merdalam mahita nuaing menuju kepada kesempurnaan di bagasan Kristus. Bohado hita marbarita. Bagaimana hidup Anda dan saya dipanggil untuk memberitakan keselamatan ini. Marhite pangajarion, marhite partangyangon, marhite nang di bagasan nguluta pa modayo tu akasudut na poso, marhite na palumeho diri ya kapakubasion ni di tonga-tonga ni huria. Anda dan saya dipanggil untuk menjadi imam-imam karena imam besar kita Yesus Kristus telah memberikan teladan, telah sempurna sebagai imam besar. Kita dipanggil untuk menjadi imam. Adong tolu na sifat ni jolma ujuro pajowon ni debata laho marhubas. Terus mai songono namanginang. Di sada pantai mololau hamu tu Pelabuhan Ratu manang tu Anyer. Mate molo mula menelayani, tentu molo mula nelayan, manugup mai mula nelayan. Jadi ngamasuk angin ngaluja ala nama nakup deke bana. Jadi adong ma piga warung, di piga warungon adong warung ni piga nama balu na amatana mate di lauti. Jadi di sada keluarga si A, saya di paradiba nama minuman wedang jahe. Jadi jahe na dibaen songon bandrek, dibaen ma gula merah nai. Di paradiba nama wedang jahe, jala di nasa nelayan naneng minum gratis do. Nasa ukap rohana mah mangalian ahasilenonna. Adong masih patah mangaliat deke. Alaim gudangan mangaliat deke. Nasa danai si B tong sarupa. Si C tong sarupa. Alai si Aon si patah di bainiba nama otik cemilan. Naboi alangon ni akan nelayani ala dirajumiba dengan maleon pasti. Jadi Roma akan nelayani gudang sehingga matu warung natuluon. Minum mana sida di warung si Aon diliam ma deke nametmet. Di warung si B diliam ma deke na belga. Di warung si C diliam ma deke nametmet. Di warung si A ditiki di leon deke nametmet. Di rokon ibana mau liate lam gadda ma pasu-pasu di hamu. Inna di warung si B marungut-ungut ibana. Ay bahasa lian muna belga tuau na meti malean inna. Tarsonggot si A mamereng. Ay dia do ina taun halap marluba mangaluli mardapot na belga. Roma si C. Diliam mana met tu ibana marungutu ibana. Holit na iho. Apala ngapinara di si numot tuho alay liako na met. Nah, wala na marungutut inata si Ceon. Di rombongan berikut, nah Roma
muse akan nelayani mangalian na belga tu si A mau liate lam gadama pasu-pasu tu hamu enna iparade masih numoni di si B dilihat tong na belga marungutu may bana na meti malian enna lam tarsonggok may nataon ay di do saya didok na met halap mangido na belga Roma sice dilem mana met bersik mai ai holan na met do terus inna setabia mangina ai dia do sabor ni dipiki ngalu jaiba para di husinu wonna ai tong bikin na met na saun inna jadi ditikina situasi i Roma ina taun disukum ma bahasa dipangidoho na met Roma ina tau madok ai do inang bah ai na met do hudon nami jadi hupangi do mana na met dang adong hudon nami na belgalau mangolopa diki ai molo na belga dilihat tu ho baponggo lihat tong diki asasiat du hudoni lu jaiba mamonggoli deki jadi di Jepangi masih ai bahasa saya merungut-ungut ai da ai lu jah hitung-hitungan do ai nama ban rekon 1 kilo jahe sadia minyak mananggas lau mangalopau sadia gula merah sadia ai dekena saudo dilean ina merungut-ungut ma amang inang nang namarhubas pe ulu do sipata songoni di bagasan nguluta ditodo hita lahu marhalado ditodo hita gabi sadamali martangiang sasitong na napasahaton hasang apo do itu hita napanakokok kita doi alai ulu do sipata di bagasan nguluta ai homa dang malo au ai songono ma dituduh hita dibereng kemampuan malo hita alai adang adok tikikku manang songo si cei hitung-hitung kita dinalahu marhalado gabi malip kita di tengah-tengah ni huria. Apakah kita menjadi pelayan-pelayan Tuhan yang dipanggil untuk menaikkan pujian baginya dengan hitung-hitungan angka? Aidang dibereko molo roau sejabuku marbajayau tu gereja nasaon molo mula kau nasaon dang dope molo minuman non di dalam nasaon molo latihan seminggu 2 hari 2 sebulan 4 minggu hari 4 total nasaon amanginang Kristus yang mengadakan keselamatan di dalam hidup kita tidak pernah hitung-hitungan dengan angka apa yang telah Dia berikan kepada kita. Ketika kita dipanggil melayani di tengah-tengah gereja, marhite namarede pe, memain musik pe, mananggabe si partangiang pe, mananggabe di bagian sending pe, di bagian dia pe hita, di jauh hita, madok mauliate, ala di parar debatado pe di kitab. Atau Kristus nagabe pokok keselamatan inguluta, Kristus na siorhon haluaun di bagasan nguluta naung majau hita dia pala minggutta sadarion di piga hali na parjolo unang aito tu dirim di bagasan ngulum hati boon hagi jangun manang kesombongan aidang marhasonangan ni halak nama saya memikiri songoni di bagasan nguluna saya busi saud do toktong guru homma ketaatan, ketekunan dan kesabaran seperti Kristus yang juga tekun, taat dan sabar di dalam penderitaan itu, tetapi memperoleh
kemenangan. Karena setiap ketekunan, ketaatan, dan kesabaran tidak akan pernah menghasilkan buah kekecewaan. Ketiga, di dalam firman Tuhan tadi, kesempurnaan Kristus memanggil kita untuk melayani di tengah-tengah gereja ini. Asa tapeleho ma dirita, gugota, unang hitung-hitung kita. Molo ditodo hita, gabi parhaladona, gabi parhubasna, molo dijauh hita, lahu melayani songon malim, barhite tangiang, tahamulatehom mai. Unang gabi ungut-ungut, ay dileho debatado, tuhita habisuhon. Kita diberikan Tuhan hikmat untuk mengatur waktu kita, bukan waktu kita yang mengatur diri kita. Di pasu-pasu Tuhan debata mahita, jala tabaem mah Kristusi toktong gabe pokok keselamatan kita, supaya keselamatan itu tetap ada dalam diri kita. Amin. Kita berdoa. Debata pardenggan bahasa nahu sobahami di bagasan Kristus Yesus. Hodo debata hatu aun nami di bagasan Kristus Yesus. Gabe makorhon haluau dihami. Allahu boto hami daktar baik kami sian hadirion nami. Romar sobbatu jolom mardongaton habadiaun. Homa Tuhan napatau hok kami. Lahu mamuji ho, lahu marhalado. Atong pakai madiri nami papatarhon harajamui. Marhite ulaun, marhite pakatayon, nang marhite saluhutna. Asa hadirion nami ma papatarhon harajaumu. Dada hasangapot tu diri. Dada gabi kesombongan di bagasan ngulu nami. Alai haserepon na tubuh di bagasan ngulu nami. Debata pardenggan basa. Pasu-pasu ma keluarga nami. Nang akayanakon nami. Ulaun nami na mangihut. Homa Tuhan na mangaramotii. Tarlumobi akayanakon nami na naing mangadopi aka ujian-ujian na sida. Di tonga-tonga masa pandemik virus coronaun. Naragam gabe tantangan-tantangan di parsekolan na sida. Pos dorohan nami. Dang tading parbinotoan ni akayanakon nami. Saibu haum mudo habisugot tu di nasida. Atong parbisuki manasida lau mangadopi aka ujiani. Asa dapot na pinarsita nasida. Ubah kami ditangyang nami akayanakon nami. Na mangalului parkarejuan. Patudu matuhan. Japalan na lomak. Ulaw na denggan. Nagabe bohal ning uluna tu hari-hari na mangihut. Dia kayanakon nami naung kok umur nasida lau marhot ripe. Pasu-pasu matuhan. Patudu nagabe rokap nasida asa di pajongjong nasida pardongan saripionna. Jala homa nagabe ujahan. Nang di keluarga muda be. Nama kirim di parbui ni bortian. Homa Tuhan. Nama masu-masu di hasa seorang ni dana ditikina. Gabe marulu pulup nasida mangidahu. Atong ali Tuhan. Pasu-pasu akaulau ni natutuan nami di son. Nang nalansia be. Tuho mahupasatami. Ramoti leon gajang numur dohot hasehaton. Nang na di bagasan habaluon dohot somarama somarina. Si maroham Tuhan. Sarihon jala dongani pargugui manasida. Madalani ngulu-nguluna. Ali Tuhan Jehovah. Hubah kami dia karuas ni huriam na marukil na marsitaonon dohot na marsak roha. Apuli manasida. Ay hodo pangapul na sumurung. Tarlumobi na dibagasa parsahiton. Jama jalapeho matangamu na badi. Mangalehon hajisaron na sida. Nang namarsahit dibagas nang di rumah sakit. Toktong maho madopak ko bohim mamasu-masu na sida. Tarlumobi berman sinurat. Mangatas tambunan, Ingrid tambunan. Nyonya nababan buru tobing.
Pandapotan Hutahayan, Mariati Boru Pajaitan, Aprina Megawati Hutahayan, Rusdi Simanjuntak, Inang Nyonya Sinaga Boru Simangucong, Siton Simarmata, Jannes Manurung, Abigail Manurung, Inang Nyonya Esta Pubolon Boru Simanjuntak, Robert Huta Barat, Tua Sirait, Amang Situa Jakob Siagian, Amang Situa Hahuta Barat, Kristing Akiri, Inang Nyonya Horas Ritonga Borusi Tumeang, Hot Uli Manulang, Amang Situa TR Siregar, Las Maria Boru Pajaitan, Inang Nyonya Hutasoit Boru Lubaturuan, Ganti Batubara, Inang Nyonya Simatupang Boru Manik, Inang Florida Boru Manalu, Inang Maresti Boru Sirait, Jamin Terstumorang, Rista Sianturi, Minar Lumban Tobing, Inang Nyonya Sitorus Boru Tambunan, Inang Nyonya Sintua Lumban Toruan Boru Tasoit, Amang Asida Balok, Aspita Boru Tapubolon, Inang Nyonya J Sihite Boru Sinaga, Inang Nyonya Tobing Boru Manik, Inang Nyonya Paranginangin Boru Pajaitan, Inang Nyonya Pardede Boru Sitohang, Inang Nyonya Situa Marbun Boru Nenggolan, Inang Nyonya Situa Jenenggolan Boru Silalahi, Inang Nyonya Tambunan Boru Sirait. Ali Tuhan Jehovah, Tuho mau pasatami, akama nami, ina nami, iboto nami, dor anggi nami saluhutna. Lehon mahai saron dinasidi hama malum siap parsahiton, nang na terpapar virus corona pe, homa Tuhan napasuakon hasehaton nasida. Pasu-pasu nang negara nami, homa Tuhan na mga leon habis sukon di negara nami, laho patupahon aka tindakan-tindakan haputusan na mardongaton biar midaho. Pasu-pasu nang huriam, hatopan nang huriam HKBP Rawamangunon, dohot saluhut parhalado ni huriam di HKBP Rawamangunon. Homa Tuhan na mangihot di bagasasada ni roha, asam marhite gogo, hatawon na siyakko, patawom mo marhalado marhubas di huriam. Jala marsangap kuarmu, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tapuji matuhata marhite de nomor 657, huhut papungu pilihan. Thank you.
pasap mapiliata tuado pani debatata pauduk marohata martangi yang mahita. Ali debatama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni salhut silendehon nadenggan, dohot nasa ulibasan nama uliutus. Upasata mi masian na nilehomi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparhasia kami peleanon. Pati bulhon narajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silen lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na ni Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajamu. Say saud malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahu di bagasan dame do las ni roha jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di parsarhuma dame na tu todim. Amin. Di hamuama nami ina nami nang dihita salhutna hami aka parhobas padita situa nang pemain musik dohot song leader nang multimedia madok tuhita selamat hari Minggu madihita salhutna na di gereja dohot na di bagas tabe Tuhan ma nama masuk hita tu hari-hari nama ngihut patawon na hita marsaor. Tetap jaga kesehatan, jaga jarak, jangan lupa cuci tangan. Diramoti Tuhan Mahita Salhutna. Horas.